Rongmei guay, neihla bam di ni. Thau tu nap, tu gu lou thena, complain nai ram lak sa. Chance la hang di ka tau tho. Nap da thena, tu di tu, excuse nai ke tau nap di tu gu lou ram tu ni. Kumna, lu na ni king manu, kena lat ni sa ni di sa. Reyliangmei khou aniu damcloumei Ravguangc ta daihna du e. Asei Rongmei tuang Freshers Meet khatni charuang khang rui na, meic guayna huayney guangmei tei sei hei gay tangclou the. Mei Ravguangc tuang zauzian e. Kumna, maruina program khang rui na huayney bam tuang the. Program mei gayna na kai khang, meic guang sui khang, na ganv kaganv chana tu khang twmei hei huayney bam tuang the. Kumna, sei kum thu Ravguangc rui zianlouna, na ganv ni ganv chana luailou the. Tu ni tu kuang mak khe. Kumna, na ganv ni problem makna takailou kan the. Mei Ravguangc tuang zauzian the. Kumna, aniu guay hei, aguang khou huayney bammei tei, dawloumei tei aniu guay acknowledge sw khang thu ge nai e. Maansei sw pi zaeng khou rui na ni. Kumna ai tu huayneyloumei tei, ai tu sa daw dam mak ge ti thu Ravguangc mu khou, suaimei nai e na. Kumna ai tu huayney bammei tei dawlou pi zaeng khou rui sei reyliangmei khou, Ravguangc khou glory tei tini tuang the. Kumna guang bammei meic guayna ta daihna tu ku e. Kumna aniu guay tuang sei, theme khou salou nimei, chai gayna, commissioner kamei ni guanglou bam the. Kumna katani chakhwang swmei daw e. Kumna aniu RPD tuang chairman khatni RPD tuang executives guay, advisor guay, RCPD tuang executive guay, advisor guay, guang bammei guay, ganv sw gandai guay, khatni student guay, Rongmei guayna, meic guayna, guang bammei guayna ta daihna tu ku tuang the. Kumna sei hei, aniu guay, lu ni king the tiki thu, aniu guay lat ni sa mak nuh mak ge, lat twmei ni na thukmei e. Kumna aniu, asei hei, Rongmei twmei hei aniu guang maduai bam tuang the. Kumna aniu Rongmei twmei meic guayna rui thay the, aniu Rongmei twmei hei jati the, tribe khat the. Kumna aniu guay reyliangmei khou thu, aniu hei Rongmei the. Kumna Rongmei twmei hei kabam kabam thuina khou, aniu tuang tribe, aniu tuang identity tei lungclian nina the. Meic khang tei aniu ding nina the, lungsu nina the, kaganv rey pat nina the. Asei guang bammei guay ta thungc ku e. Kumna aniu Rongmei hei, aniu guay meic guayna rui na, aniu tuang tribe hei zay kau thau khang the. Individual rui sw ngam mak ge, meic guayna chwn samna tagut pi ganv khou, mei tei aniu guay zay kau thau ngam khang the. Kumna kaganv tingkum azu hei, aniu guay tuang identity hei, than mak pi zaeng khou rui na aniu guay hei akhat kaulou, khat kaulou, khat kaulou tuang the. Asei thu nang tuang tribe hei tabui cho, tw ti thu Rongmei, confuse sw dat ri tho. Ni, tribe hamh makmei ta tribe kau dat nuh mak khe. Organization thu nai bam nuh e. Tribe tw thu nang tuang tribe tabui cho? Nang tuang tribe ta sa zau? Yes. Confuse sw dat ri tho. Nang tuang tribe tw ti thu Rongmei. Baihmei mak ge. Umbrella term khou nang Nagamei tribe hei twna umbrella term khou daihna khou hei tini sa e. First, aniu hei Rongmei the. Mei hei nang tabui tabui khou ta bam puni, Rongmei twmei hei tribe hei aniu guay hei. Mei khou dingtanna ding nina the, sei guang bammei guayna ta daihna tu ku e, kazati ta lungsuna guang bammei guayna ta Ravguangc rui siam gayna tiiloumei sw kan di o. Kumna aniu Rongmei tuang jati hei daic thau khang meic guayna huayney bam khou, meic guayna karam bam khou. Kumna Rongmei twmei hei Ravguangc rui zianlouna asei thu kabam kabam field kathuic khou ku bam the. Aniu rui na thay tang mak tina the. Kabam kabam khou aniu Rongmei guayna hei mpeyna swsui bam the. Kumna taw thu Rongmei pham ni Delhi khou na mak khe, Dehradun khou nai the, Bangalore khou nai the, Chennai khou nai the, Kolkata khou nai the, Guwahati khou nai the. Kumna Rongmei pham guay hei ni taw hei mathang mathang city khou ni nai bam the. Kumna aniu guay hei Field kathuina khou swsuina sw bam the. Kumna mi hei aniu Ruangmei guay hei tun chapna tagut bi ganv khou aniu mi hei buna tang ngam puni. Kumna aniu guay hei selfish nuh mak khe, kakhang kakhangna ning nuh mak khe, aniu zat ti khang ning lana kamei kamei rui na contribution nuhmei, kamei kamei rui khalou nuhmei tei meic guayna kha nina the. Kamei kamei rui na thaymei khou tei khalou nina the. Mei khou tei aniu guay meic khang na ningna selfish swna lungmei panty di tho, mei di thu gaengmei khat si mak e. Kumna ai rui na talou ngammei, asei luan hei mei tuang hall hei aniu tuang professor, assistant professor, Doctor Lungthuiang le Sinthuilung kanei rui na kaganv rei patna hei book swlou tuang the. Professor rui hamhmei ti ta book sw nuhmei hei ti kumna ai hei Ruangmei na sw bam nakmei ganv khou ai rui talou nuhmei talou ni twmei tei kakhat nina the. Mei tei mei tuang spirit tei aniu guay Ruangmei na guay khou nai nina the. Officer sw bam nuh e, pastor sw bam nuh e, or business sw bam nuh e, professor sw bam nuh e, kamei kamei rui taanv bammei khou tei ai ni Ruangmei khang talou ni, ai rui ngammei lungc khou thaymei lungc khou talou ni twmei tuang spirit tei nai nina de. Mei tei nai bi ganv khou meic guayna dai thau puni the. Arana khang gayna ai selfish na lungc bammei tei maansei rui ni thaylou tuang bam de. Kumna aniu guay society khou lungmei twmei hei important sw e. Kumna kalau nunc guay thu kakhan tang bam nuh e ni thu aniu life lungmei twmei hei, life is not a bed of roses twmei tei aniu kaganv kathuina khou ram problem makna lungc ni tuang mak e. Problem naina ariu lungc puni mei tei nang tuang zati, nang tuang church twmei kage nai guang puni mei tei thaylou o. Asei luan ni hei ai sansimei tuang program, theisumei program taliang kaneilou e. Kummei ganv khou maansei hei guang suilou makmei ni ariu e. Mei khou tabui sw tina cho twmei ganv khou society khou involve sw mak tuang. Ai kazat tu sa lak khe. Tangai makmei lang na rui guanglou tuang the. Hei hei aniu guay kakhan thay nina the. Maansei swna lungmei thu gay guat si guat na lungc puni kummei zaeng khou rui na nang tuang society thay o. Ruangmei phuam daily, Ruangmei chamna phuam daily nai the. Mei di hei cooperation nai tichuina tii o, nangniw membership fee tichuina tii o. Nang tuang contribution tii nuhmei tiilou tio. Aniu daily khou thu tingkum khou hei tuang program mei nai liang guat na de. Syan ni nai bam thuy tuang mak ge. Heina khou si nang tuang zati khang tii patlou zi e tw di thu mei tei suai hak the. Ni, aniu kandih thu lungc bammei nunc guay thu akhat khou rui nai, akhat khou organization ni gay timei thu, underground ni gay timei thu, naimei gay the. Aniu daily khou thu nai bam thuy bam ma ding cho. Tingkum khat khou paliang guayna tuang khou si tii zi e tw di thu mei tuang spirit ti thu nuh mak khe na. Aniu patriotism tuang spirit nai nina de. Shallow swmei patriotism ti mak ge ni ki thu aniu guay hei kage naimei ganv khou thu tiipatmei ni tiipat ni nai, nang tuang ganv ni tiipat ni nai, nang tuang tribe khang rui lungcsumei hei nai ni nai e twmei tei kumna salou nimei tuang e. Mei hei kage naimei tuang the. Aniu guay kariuna taanvmei ganv khou taanv ni aniu taanv pat ngam tuang the. Individual rui taanv pat ngam makmei ta aniu kariu pi ganv khou, akhat khat ta kha kari pi ganv khou aniu guay taanv ni taanv pat ngam tuang the. Kumna taw thu aniu guay, galau nunc guay students mei thu mpeyna fortunate sw the taw daily khou. Aniu students mei ganv khou thu taw kumna ni meic gay mak ge, senior ni gay mak ge, church ni nai thuy mak, pastor ni nai thuy mak ni, MP na tei na kumna meic guayna kum ariuna help la guang tuang the. Taw thu aniu guay padik the, church padik nai the, aniu Ruangmei phuam nai the, officer achuk nai the, senior achuk nai the, nangniw ta kha la dimei achuk nai the. Meic ru khou taw thu North East tuang police cell twna ni nai bam the, mpeyna gay hak the taw thu. Aniu guay tuang generation khou thu kumna taw rap ningtowna lungc nina the twmei tei salou nimei tuang the. Kumna nang tuang zati ta amu riu twmei tei salou nimei tuang the. Kumna aniu guay asei hei mpeyna aniu tuang Ruangmei tuang puan piu piuna guang bammei hei mpeyna nai lai. Kumna mei hei aniu guay rui na promote sw mak ge ti thu, aniu rui sinsw mak ge tu di thu, mei hei meic baihmei rui sinswlou ni tuang mak khe. Kumna aniu guaymei aniu tuang puan piu hei nina, aniu guay pride kazauhna samei thu negative pride khang makmei, positive na thu atuang tribe tuang mi hei aniu tuang identity, aniu tuang culture e twmei tei aniu guay lwm gaymei na kazauhna aniu guay piu khang the. How gay ni, how gay e aniu tuang puan piu hei, aniu tuang lamlu hei mpeyna how gay e. Sei hei aniu ZCFD tuang Women Society rui lap suina laplou kan the. Kaniw kaganv mpeyna rey patna laplou tuang the, mpeyna daina tu ku e, mpeyna encouragement phang e, mpeyna daina tu ku e. Kumna aniu guay hei Delhi khou lungc bam sin thu, aniu Rongmei jati dei, aniu jati nguatna lungc khang mak ge. Kumna aniu tuang culture, aniu tuang identity, tradition, custom hei guay aniu ganv nuh mak khe. Kumlana taw galau nunc swmei puipu nunc guay ta ni sei hei remind swlou dat ni e. Nang kai nang kai khou thu Rong lat sa o. Galau nunc ta English samei za tei thak tho. Kumna English twmei thu school khou cham kan nimei tuang lat de. Kaniw kum thay ta kan tuang de, nang chamlou tei mak sw. Kumna nang kai khou Rong lat sa mak ge de thu, Rong lat tun chamlou nimei training school mak ge, Delhi khou. Kummei zaeng khou ruina nang kai nang kai khou thu Rong lat sa o. Mei tei important the. English sa tina dai thau thuy tuang mak ge. English ni aniu tuang lat kummei de. Kumna communication khang na de. Kummei zaeng khou ruina ai Rongmei tuang country nai bam khwan ni thu, America ta nang Rong lat sa tei khat interpret sw kan tuang de. Kumna communication de, English ta bammei thu. Kummei zaeng khou ruina aniu guay, hei guay, salou nimei tuang the. Kumna aniu guay hei katuang katuang ravchap bai bam sini thu, aniu guay Ravguangc ta ni mu riu, life khou Ravguangc ta priority louna lungc o. Kumna asei hei secular program bam sini thu, ai pastor khat swna nangniw guay salou nimei thu, nangniw tuang life khou number one Ravguangc ta lou o. Kummei ganv khou, and other things will follow. Baihmei guay ni lay zuan bam puni. Hei ta remind swlou nimei tuang e. Kumna nangniw guay bammei hei Delhi khou the. Delhi hei opportunity gaymei bam the, India khou swna thu. Kummei zaeng khou ruina mei khou gutmei hei kaganv swmaan khang, time pass khang gut tuang thu mak khe. Kumna nangniw guay mei khou mei khat khat sw khang karam tho. Freshers nunc guay rui sa kai kan the. Kaniw ta nimei, kumna nangniw ta nimei tei, guang tang nimei tei, kaganv swmaan makna karam tho twna salou nimei tuang the. Delhi khou opportunity bagaymei bam khou nangniw guay mei khat sw mak ge tu di thu, kainai thu pat ri di thu, hope tei gay hak mak ge. Kummei zaeng khou ruina nangniw guay opportunity gaymei bam khou bammei ganv khou mei khat khat sw ngam khang karam tho twna salou nimei tuang the. Ai thu nangniw guay ruina interested swmei tuang line khou tei nangniw guay karam tho twna salou nimei tuang the. Taw zuk khou thu aniu guay tuang cham tei, katuang katuang cham tei baina nai bam nuh e ki thu, kamei kamei ruina kahawmei tei tanmei tei hei di di the. Kumna luai zai puni the. Kumna aniu Delhi khou lungmei twmei hei jati baihmei tuang culture ta ni aniu respect sw ni nai. Kumna Hindumei tuang bam kaniw kha bam ni tu, mei di tei, malamei tuang, lazimei tuang aniu sw nuh mak ge. Aniu tuang culture bai bam zan thu, aniu nimei kai tuang culture bam khou mei tei aniu sensitive swna respect sw ni nai. Nkhan lan nuh mak ge. Ngang khat tuang, ngang khat khang tu hei di the gay the tw bammei di tei aniu respect sw ni nai. Aniu thu Delhi khou lungcna guay tw bammei hei aniu thu tu gaymei puat the. Tazuakmei khang tu kalum bam tuang de mei ta. Mei tuang sentiment tei aniu thay ni nai. Aniu thu tu gaymei puat the, keng kai tu kalum bam tuang ni. Mei tei tei aniu guay kaniw khou kapan zinza, bai zinza ta tei kung kai ni kaniw sentiment kabu e na. Mei tei aniu respect sw thay ni nai. Hei ta thukmei the. Aniu guay khang thu tu gaymei puat, mei kai khang thu kalum bam tuang. Hei ta aniu adjust sw thay ni nai. Kumlana life khou hei thukmei twmei hei aniu guay hei learn, unlearn, relearn. Hei kathukmei ni salou ni tuang the. Learning spirit hei ganv thuina nai ni nai. Aniu ring bam sa, Kumna lana, nang rui na thay the, chum the, tw bammei tei ni na, chum ranvmei guang dat ri tho, mei tei ni na unlearn sw dat thay ni nai. Hei hei kage nai. Kum lana, kaganv khat khou, chum the twna mei hei, chum mak khe tw datmei tei ni na, chum dat bam khwan ni tei thu, relearn sw dat ni nai. Ni, learn, unlearn, relearn. Mei hei continuous process ta kai khang nai e. Nsei panty khou, ram guayna khou, aniu social khou ni, aniu tuang ravchap khou ni, ram guayna khou, mei kage nai e twmei tei salou nimei tuang the. Kumna, aniu guay hei change tei ni adapt sw thay ni nai. Mei hei ni kage nai the. Gay ni mak khou tei thu, change tei adapt sw thay khang kage nai e twmei tei kumna salou nimei tuang the. Mei hei, aniu guay, tana bammei thiakna tei aniu guay, takai bammei tei thu hei hamh the. Aniu guay gaymei thiak khou tei thu, change tei ni na kaganv thuina khou aniu guay adapt swna tagut ni nai e twmei tei kumna salou nimei tuang the. Kumna aniu Rongmei guay, Delhi khou bammei guay thu, aniu guay chwn chamna bam khou, Rongmei jati ta zian khou, support sw khou, contribute sw khou, mei hei asei karianlou nimei tuang the. Kumna, kaganv ni ta bammei zaeng khou rui na sei hei kumna duimei tuang na sa tei mei guayna khou, aniu Rongmei guayna khou, mei hei karianlou nimei tuang the. Aniu guay chwn chamna bam khou, Delhi khou na mak khe, kaina khou ni, aniu Rongmei guay, Rongmei tuang phuam guay chwn chamna bam khou, differences guay tei ganv kai khou, personal interest guay tei ganv kai khou twmei tei kumna sei hei karianlouna mei guayna unity nai khou twmei tei kumna salou nimei tuang the. Kumna aniu slogan kau na luailou khou, ai Rongmei tei ti mei guayna baanv ta ta na ringsaeng diu tu de. Rongmei! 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 Kum the.